2026 ni gari nailaino ekdom kaham khe chini oro launch khai rikha. Gari bo naithok, space bo kwbang mannai, compact XUV, omo Brezza, new Brezza. Omo khe to petrol se tei CNG bo available man thangano. Sunroof bo gwnang obo. Kaham se dam hwnkha khe oboni price hwnkha khe 7,29,000 kheno norok man mannai. Tei oboni down money rok saimano muchung khe ang bai kwrwngdi. Hwnkhe oboni offer bo tabuk kaham no choliwi tongo. Bwskango chini 15 August bo phai tongo. Hwnkhe aboni bagwi chini Pallavi Motors o offer kaham kheno rijak tongo. Nwng phurukdi. Ukuluk bo bwswk naithogwi tong nahadi. Omo khe to petrol se, CNG bo manwi mannai norok. Phaidi hwnkhe chwng gari nailaino tei chini oro stock o bo tam tam tong nailaino obo. Hwnkhe ani bung Mansi Debbarma. O gari no naithok sabaidi, o gari wngkha Dzire petrol white colour ni. Ang oboni details sawi rwnai. Yango tongo Victoris CNG plus petrol, yango tongo Dzire, yango tongo Wagon R rok kwbangma gari tongo stock o. Naimano stock o available sokpaijak. Jara offer nangna muchung tongnai rok ang bai kwrwng mano. Hwnkhe tabuk kaisa tei kaisa sokpaikha Ertiga, CNG plus petrol. Kwbangma sokpai tongphaio, Nexa ni gari, Fronx rok, Baleno rok, jotono sokpai tongphaio gari. Obo bo nokno phurugwi rwmani twrwk twrwk. Mo bo tabuk sokpai dirok, tei gari sokpai tongphaio. Tongo Wagon R, VXI CNG plus petrol white colour ni, eko yango tongo tei kaisa gari sokpaikha. Oboni gari kwtal sokpai tongphaio. Yang tongo XL6, yango tongo Dzire, hwnkhe yango tongo Eeco rok, Alto rok tongo, oboni norok price rok saimano muchung khe ang bai kwrwngdi. Boro tini gari kwtal sokpai baikha, gari ni nongkhor bai khe koro tabuk sokpai kha, taising Ertiga duita sokpai kha, yang phai kha, tini mal kwtal kwtal sokpai tong phaio. Je kaham kaham gari kwtal kwtal narwkna muchungnai, borok phaisidi tabuk wngko upload khaikha hinkhe no. Tabuk norok kisa ikoro khali nuk tongmani tabuk pungwi thangnai. O jaga o. Hinkhe o Khairpur showroom phaikhe samno contact khaini hinkhe chini bukhuk manchino call khaidi, details pura naidi, hisa kaham mannai. Hinkhe bini thangnai maso bo onek kwbangma phaljak, kom mano bagwi to bini yak twi paita. Bwswk phalkha kamo? Thanaio rwkha, 10 ta ni por rwkha. Maso? Hinkhe taklai o maso bo onek paini kwbang wngnai bini yak twi Khairpur showroom o hwnkha hwnkhe tabuk top one kwlai phal tini choli tong. Hwnkhe tini bai swngsinai jotono hambai.